الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гьаб мажгит буго Лъахъ росдал букӀараб Масжидул ЖамигӀ, рузманги балеб, жамагӀатги данделъулеб, умумузул букӀараб цӀакъ цебегосеб мажгит. Гьаб мажгиталда жаниб какал рана ГӀумар-хӀажияс, къуддиса сирругьу, ХӀамзат-афандияс, къуддиса сирругьу. ГӀумар-хӀажияв вукӀана, диналъул вацал, ХӀамзат-афандиясул кӀудияв эмен, АхӀмаду Талалияс изну кьурав, МахӀмуд-афандиясул маъзун, АхӀмаду Талалияс изну кьурав чи, гьев ГӀумар-хӀажиги вукӀана жив Накъшубандияб тӀарикъаталъул бергьарав шайх. Гьаб мажгиталда ХӀамзат-афандияс гьаниб рагӀаби хъвалел руго, аварагас абураб жогиха, жинцаго хъван буго гьаниб игӀтикаф суннатун муаккадатун хъван буго ХӀамзат-афандияс гьаниб. Гьанибги хъван буго, къуддиса сирругьу, ХӀамзат-афандияс: «كلام الدنيا في المسجد حرام», щибаб жоялъул магӀнаги хъвалеб буго. Гьебмехалъ гьаб мажгит барасеги, гьаниб кумек гьабурасеги, гьаб гьебмехалъ росдал агьлуялъул мунагьал чураги абунги хъван бугеб буго. Гьаниб тӀадги хъвалеб буго цогияс абураб жо, бусурбабазда нахъасан мацӀ гьабун кӀалъани, жиндирго эбелалда зина гьабурав гӀадинан хӀакъ буго абун бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламилан абун, сиркулгӀалин абунги хъвалеб буго ХӀамзат-афандияс. Гьанже гьаб мажгит, цӀакъ гьадинаб мажгит гьанже нилъер гьаниб Дагъистаналда гӀемерал хутӀун гьечӀо, цересел рукӀарал хисизаричӀогоха, гьаб цӀакъ берцинго умумузул букӀараб къагӀидалда цӀунун буго гьаз, гьанже гьаз къачӀазехъинги буго гьаб Лъахъ росдал жамагӀаталъ, Аллагьас гьазие кумек гьабеги. Я БетӀергьан Аллагь, ГӀумар-хӀажиясулги, ХӀамзат-афандиясулги даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракат-шапагӀат нилъеги щваги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.